Dah panas amat nih hari ya. Sawah cakep banget lagi. Enak dah tinggal di kampung mah dah. Nggak kayak di kota. Banyak motor selawas liwer, bocah berantakan. Set ini ulik gupak. Ada ulik gupaknya, kopinya kagak. Semenggah banget dah begini mah. Kicir, kicir. Bang, ini kopinya, Bang. Ah iya, Neng, nah lu nauin amat. Udah ya. No, ayo mau ngangkat rengginang dulu di genteng. Ya, elah, segala rengginang duduk sini dulu, sini duduk dulu, duduk. Apa sih, Bang? Duduk bentar, Neng, bentar lu ya. Nih. Mumpung abang masih segar nih ya. Ini pokoknya nih sawah mau gimana juga jangan sampai lu jual. Emang kenapa, Bang? Jangan sampai lu jual, pokoknya gua nggak mau tahu. Banyak sejarahnya kali, Bang, ini, Bang, sawah. Sejarah, emang lu kata Indonesia merdeka pakai sejarah. Kenapa emang buat anak cucu kita, Bang, ntar kalau udah gede? Lah bukan, ini sawah, sawah orang. Lu ati lu mau dibende sama yang punya kalau lu jual. Ah!